Tere armas tantsusõber! Latino Fit on siis selline treeningtund, kus me tantsime. Tantsime latino muusika saatel ja teeme Ladina-Ameerika tantsusamme. Esimeses osas me sõnades mõttes tantsimegi ja teises pooles me teeme jõuharjutusi ja lõpetuseks venitused, nii et saab olema üks üliemotsionaalne treening, kus siis on kasutusel latino muusika ja latino muusika teatavasti on väga kõrge vibratsiooniga muusika, sest selle helisagedus on selline, mis tõstab meie energiataseme üles. Tule Spartasse latino fitti!